yawˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh laˇ sheˍ yaˇ awˬ ceˇ. Hk'e le yehˇ teˇ hpaˍ awˬ htaˇ nawˉ ve miˇ ki teˇ hpaˍ hk'a shuˍ hpehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e le g'a yehˇ teˇ hpaˍ te sheˍ, kanˉ hk'aˇ dawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ awˬ ceˇ. Yawˇ laꞈ cheˇ yawˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'awˬ nyi ma nuˇ nehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ a shaꞈ teꞈ sheˍ law ceˇ. Heh piˇ teˇ hpaˍ g'awˬ yawˇ awˬ g'uiˬ k'oˆ ve la leh chehˇ laꞈ liˇ g'a teˇ nyi ve, yawˇ nehˬ a ve awˬ bon kehˬ caˇ tuˬ ve a leh dawˇ laꞈ leh laˇ sheˍ law ceˇ. Leh yehˇ yawˇ ve lehˬ daꞈ sheˍ tuˬ nuˇ tuˬ shaˉ teˇ maˇ shawˍ laꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Heh piˇ chi ve awˬ lehˬ, haꞈ gaˇ sheˍ leh shu haꞈ maˇ hawˍ viˉ le, maˇ hk'aˆ viˉ le, shu awˬ moˍ geh lo chehˇ maˇ g'a sheˍ tuˬ nuˇ tuˬ shaˉ shawˍ sheˍ yaˇ oˬ. Nawˬ liˇ ngaˬ liˇ shu haꞈ maˇ cawˇ daꞈ leh maˇ hawˍ daꞈ leh, shu haꞈ maˇ htaˇ daꞈ piˇ ve, shu cawˬ mawˇ k'oˆ yeˬ, hpaˇ cawˬ yeˬ leh, kanˉ te ve heh piˇ taˇ te leh k'oˆ leh te a law mehˍ. G'uˇ gaˇ sheˍ awˬ nawˬ ve nyi ma chi ve hpehꞈ jaˇ lawˬ leh k'oˆ yeˬ yaˇ oˬ. Teˇ pawˆ htaˇ heh piˇ teˇ hkeh, mvuhˇ hk'a yawˇ caꞈ k'aˉ caˇ sheˍ hk'aˬ lo hk'aˬ lo liˇ k'ai sheˍ, caˇ kiˇ dawˇ kiˇ maˇ mawˬ. Teˇ ha maˇ ve hk'a nehˉ taˍ heˆ yeˬ hk'a nehˉ caˇ tuˬ caꞈ maˇ g'a. Hk'e te leh, a yaꞈ pehˇ leh ve, caˇ tuˬ ngaˬ caꞈ maˇ g'a maˍ sheˍ law leh dawˇ heh piˇ yawˇ hkeh dawˇ sheˍ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ hkeh dawˇ dawˇ yeˬ pa taw, maˇ caˇ liˇ k'oˆ ve leh dawˇ leh yawˇ ve yehˬ loˍ tuˬ ceˬ k'oˆ e ceˇ. Yawˇ yehˬ loˍ gaˇ maˇ gaˇ sheˍ yaˇ k'aw kaˬ lo gaˇ mehˍ, a cheˇ nuˬ teˇ maˇ suhˍ chehˇ law ceˇ. Oˬ, teˇ pawˆ lehˬ, leh heh piˇ k'oˆ yeˬ neˇ, ngaˬ a miˇ a lawˬ gu taˍ ca yeˬ gu ca maˇ te yaˇ nyi lehˬ, shiˉ hpuˇ yeˬ oˇ yeˬ ceˇ, gu shiˍ oˇ yeˬ leh k'oˆ yeˬ yaˇ, gu ha ca yeˬ shiˉ hpuˇ yeˬ oˇ yeˬ k'o, a hk'a cawˇ cawˇ te ca yeˬ daꞈ jaˇ yaw le ve g'a yeˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, hk'aˬ nehˉ yawˇ nyi ma g'uiˬ yeˬ hk'aw lo shu maˇ mawˇ kiˇ awˬ hk'aw lo, awˬ kuˬ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo g'awˇ kiˇ laˬ leh hk'a nehˉ yaꞈ chi cheˇ ve hk'a nehˉ awˬ gu kehˬ leh yaw yawˇ, awˬ gu oˇ yeˬ g'awˬ teˇ kaˇ leh maˇ zuhꞈ chehˇ leh awˬ ve, awˬ tawˍ awˬ tawˍ awˬ caˇ awˬ caˇ nehˉ teˇ hpaˍ chehˇ heˆ cawˬ teˇ hpaˍ shiˍ a, teˇ kaˇ leh awˬ caˇ awˬ caˇ te leh maˇ cuˇ hk'aˬ ga laˇ ce taˇ taˇ ve, yawˇ hk'e teˇ chaw leh maˇ dawˇ mawˇ g'awˬ awˬ nyi ma yeˬ hk'aw lo shu liˇ maˇ mawˬ, shu liˇ maˇ shiˍ ve hk'aw lo hk'a nehˉ g'awˇ te laˬ leh hk'a nehˉ yawˇ teˇ g'aˇ leh hk'a nehˉ ha leh a kaꞈ caˇ taˉ yeˬ. Oˇ heˆ heˆ leh, yawˇ caˇ bawˇ lo ka ve yuˬ chi mawˇ yeˬ yawˇ liˇ, yawˇ nyi ma yeˬ gaˇ leh maˇ ca mawˬ shu ha leh te pa taw, caˇ k'ai leh naˬ tuˬ lo, uˬ ve cheˇ uˬ piˇ hk'aw lo gaˇ ve ceˇ teˇ pawˆ lehˬ yawˇ a k'awꞈ maˇ gaˇ. Yawˇ a ve cheˇ uˬ piˇ hk'aw lo ka suh ve ceˇ, gu a ca e, gu ca yeˬ shiˍ hpuˇ lo ceˇ. Nyi ma heh yaˇ pa taw, nyi ma lawˇ paˇ yaˇ pa taw leh, shu awˬ pon maˇ dawˇ mawˇ ve yaˇ pa taw, yaꞈ nyi heh piˇ chi hpaˇ yawˇ g'a suh ve yaˇ oˬ. Hk'e leh yehˬ teˇ hpaˍ liˇ k'oˆ leh, g'a geh g'awˬ, awˬ shaˍ caˉ hk'a leh yawˇ awˬ gu caˇ leh, hk'e te ve teˇ g'aˇ teˇ hkeh pehˇ jaˇ ve yawˇ maˇ g'a suh leh, hk'e pa taw chi ve yaꞈ nyi dawˇ mawˇ gaˇ ve yaˇ. Yawˇ teˇ laˬ yeˬ chi ve, miˇ heˆ geh ve chehˇ laˬ yeˬ liꞈ hpu hk'aw k'oˆ yeˬ, a meh miˇ heˆ geh ve chehˇ laˬ yeˬ chaw teˇ hpaˍ saˍ laˍ maˇ k'oˆ, awˬ g'awˇ naˉ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, teˇ pehˇ ve heh piˇ a hk'e hk'a htaꞈ awˬ moˍ k'oˆ leh miˇ heˆ geh lo laˇ chehˇ ce cawˬ mehˍ. Chi teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ leh chi hk'e k'oˆ yeˬ yaˇ oˬ. Nyi kaꞈ teˇ kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ teˇ shaˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˉ maˍ laˬ ce. Teˇ nyi ve ngaˇ k'awˇ laˇ ve, yawˇ leh a chi a hk'e hk'a htaꞈ miˇ heˆ a pehˇ tawˇ mehˍ. Yawˇ nehˉ a chi nehˬ liˇ hk'a nehˉ caˍ a mehˍ, mawˇ a mehˍ, a laˇ hk'a shuˍ a mehˍ, awˬ to maˇ te a mawˬ nehˬ biˇ leh leh hk'a daꞈ daꞈ hk'e liˇ, yawˇ leh a chi a hk'e hk'a shuˍ pehˇ tawˇ. Yawˇ teˇ hpaˍ laˇ yaꞈ hpawˇ taˍ tawˇ, a chi teˇ hpaˍ laˇ ve hpawˇ taˍ tawˇ laˇ ve hpawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ naˉ hk'aw ke tawˇ laˇ yaꞈ hpawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ shiˍ caˇ tuˬ piˇ tawˇ, a nyi a tehˉ maˍ laˬ ce. A nyi awˬ yawˇ mehˉ a, heh piˇ liˇ mehˉ a, a chi liˇ mehˉ a, a nyi awˬ chaw hk'e liˇ, a nyi viˉ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ, taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, sha te hk'aˇ teˇ hpaˍ, uˉ hkeh te chehˇ ve, nawˬ liˇ ngaˬ liˇ uˉ hkeh ve a shuˍ te hpehꞈ te awˬ ceˇ leh, chi hk'e k'oˆ yeˬ yaˇ oˬ. Hk'e Yeˍsuˆ, nyi ma teˇ maˇ chi ve, nyi ma chi ve tehˉ maˍ laˬ ce yaˇ oˬ. Hk'e te liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ yeˬ, a htoꞈ te leh nawˬ hk'aˬ ve g'awˬ yawˇ, hk'aˬ ve g'awˬ a chiˆ, hk'aˬ ve awˬ heh hpiˇ shiˍ hpehꞈ-aw le. Suhˉ cehˇ teˇ cehˇ a nawˬ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ cehˇ ngawˉ ve awˬ shiˍ hkawehˇ te hpehꞈ yaˇ shiˍ a lawˬ. Awˬ shiˍ ngawˉ ve awˬ cehˇ hkawehˇ te yaˇ shiˍ a lawˬ. Leh a cuˇ shiˍ nyi chehˇ laˬ leh, ehˉ pu cehˇ ha ngawˬ mawˇ chehˇ ce chaw teˇ hpaˍ ve, ca pu ke leh, tawˇ le ca peuˬ leh ca g'eˇ le cawˇ yoˬ, hk'e awˬ maˇ cawˇ haw. Nawˬ ve lo nawˬ nehˉ chi chi hpawehˇ yoˬ, maˇ daꞈ hpehꞈ yoˬ, maˇ cawˇ hpehꞈ yoˬ, chi pa taw mehˍ mehˍ lo mawˬ yoˬ. Hk'e ehˉ pu shiˍ ngawˉ teˇ yanˇ htaˇ ehˉ pu hpa le mawˬ hpehꞈ yoˬ. Leh chi shiˍ ngawˉ teˇ yanˇ htaˇ chi cehˇ leh chi hpa le nawˬ shiˍ hpehꞈ yoˬ. Ngaˬ shiˍ hpehꞈ yoˬ. A htoꞈ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mawˇ caweh chaw teˇ hpaˍ ve mawˇ ve shiˍ law mehˍ. Hk'e le a meh te maˇ faiˉ ceh, maˇ mawˇ caweh teˇ hpaˍ maˇ faiˉ shiˍ ve mawˬ le awˬ ceh hkawehˇ naˍ maˇ shiˍ aw leh, chi beuꞈ a te ve nyi ma awˬ hk'aw lo Bible leh chi ve background teˇ hpaˍ te ve awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ yaˇ pa taw, maˇ mawˬ maˇ faiˉ ceh ha a nyi hpeuꞈ daꞈ hpehꞈ taˍ ma leh maˇ shiˍ ve yoˬ. Loꞈ g'a leh hk'e pa taw, awˬ shiˍ haꞈ ngawˉ ve awˬ cehˇ shiˍ law, awˬ cehˇ ngawˉ ve awˬ shiˍ shiˍ law, chi hk'e hk'a shuˍ, yaˇ nyi nawˬ yawˇ te yaˇ ngawˬ leh, yawˇ kuˉ yaˇ ngawˬ leh, yawˇ ve awˬ to ngawˬ ve, yawˇ ve a shaꞈ hkawehˇ shuˍ ve ce, yawˇ ve heh hpiˇ ve ce laˬ mehˉ ve, yawˇ ve yawˇ ve ce laˬ, yawˇ ve kehˬ lehˬ ve ce laˬ, a nyi shiˍ hpehꞈ haw ce. Chi ve awˬ hk'aw lo le, tcuh yaˇ liˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, tcuh yaˇ liˇ awˬ hk'aw lo, yehˇ ha leh bon hkawˇ maˍ teˇ yanˇ htaˇ, chaw laiˉ paˇ g'aˇ leh teˇ nyi awˬ hk'aw lo kanˉ hk'aˬ hk'aˬ yaˇ-oˬ, yehˇ teˇ hpaˍ lehˬ liꞈ hpu shaˉ ceh henˇ leh, bon yehˇ yehˇ hk'aw lo, bon yehˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˇ hpawˇ daꞈ leh liꞈ hpu chi ve hk'aˬ nehˉ na g'a leh, cawˇ maˇ cawˇ yaˇ hpehꞈ daꞈ hpehꞈ daꞈ g'a leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ miˇ awˬ miˇ yiˍ la tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ laˇ yoˬ. Hk'e te ve chi ve awˬ shiˍ, awˬ cehˇ a shiˍ ceh hk'a hk'a shuˍ, chi chaw chi hpaˇ awˬ cehˇ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ lawˬ laˬ, chaw chi hpaˇ awˬ cehˇ maˇ G'uiˬsha ve ha leh bon hkawˇ maˍ paˍ lawˬ laˬ, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ ngawˬ ve maˇ shiˍ awˬ mehˍ. Liꞈ hpu chi ve yuˬ leh yawˇ te chehˇ yaˇ tehˉ ngawˬ leh, yawˇ kuˉ yaˇ yaˇ tehˉ ngawˬ leh, oˇ hk'e te nawˬ tehˉ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kaˇ ngawˬ nawˬ tehˉ, chaw chi hpaˇ k'o heh hpiˇ ve, heh hpiˇ lawˬ naˍ hk'e le yawˇ mvuhˇ k'oˆ leh ngaˬ ehˉ geh la yoˬ. Nawˬ chi hk'e na g'a ce teˇ nyi a taˍ leh, mvuhˇ ve hpaˇ haꞈ nawˬ shaꞈ teꞈ te, mvuhˇ ve hpaˇ shaꞈ teꞈ taˍ tuˬ yaˇ a nyi, awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh awˬ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve yaˇ-oˬ. Teˇ pehˍ awˬ tawˇ g'uˇ nyi piˇ jaˇ haw, hk'e le te tawˇ lo geh ve, ngawˬ tuˬ leh te chaw hk'aˇ ceh liˇ maˇ cawˇ ve cawˬ haw mehˍ. Teˇ pehˍ awˬ tawˇ g'uˇ nyi tawˇ g'uˇ maˇ g'a haw, hk'e le yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ laꞈ te tawˇ ve chi ve, a ciˉ cehˇ maˇ ca na haw mehˍ, henˇ yuˬ ki cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ. Hk'e ve yawˇ g'uˇ yehˇ leh taˇ na, te yehˇ le na, leh te yehˇ na yehˇ hk'e ka taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le nawˬ, oˇ hk'e te nawˬ tehˉ nawˬ chaw chi hpaˇ awˬ cehˇ maˇ Hkriꞈ yaˇ ceh maˇ lawˬ mehˉ ve, Hkriꞈ yaˇ kehˉ lawˬ leh, g'uˇ yeˬ chi ve htaꞈ a nyi na g'a haw. Chi ve k'oˆ lo gaˇ ve, Grace Life Christian Church htaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. BLBC leh Versailles Baptist Church htaꞈ maˇ k'oˆ, Lutheran Church htaꞈ maˇ k'oˆ. Awˬ ceuˬ chi ve k'oˆ lo gaˇ ve, non-denomination, Christ follower leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ nawˬ g'a chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e taw maˇ ca leh, awˬ ceuˬ maˇ Yeˍsuˆ a yonˍ leh kanˉ te chehˇ ve chaw a k'oˆ yaˇ mehˍ. Awˬ moˍ a maˇ k'oˆ, oˇ hk'e paw htaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, paw sha awˬ moˍ maˇ k'oˆ, ehˍ miˉ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, ehˍ laˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ maˇ liꞈ hpu haꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ nawˬ g'a chehˇ ve chaw ve, yawˇ leh hk'e hk'a paˍ ve G'uiˬsha shawˍ ce oˇ hk'e te k'oˆ yaw leh, ngaˬ kanˉ te te lo. Iˉ tiˉ ve te ve, maˇ na lawˉ ngaˬ ehˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ ha g'awˬ hk'e mehˉ ve na cawˇ yaw leh, nawˬ geh kanˉ taˇ te ye, a nehˬ nawˬ geh kanˉ te ye kawˇ te law le, cawˇ cawˇ law la, chaw le cawˇ taˇ taˇ cawˇ law la, ngaˬ geh kanˉ te leh ngaˬ shiˍ te paˇ ngaˬ k'oˆ a ngaˬ na ve, k'o naˬ teˇ hpaˍ yawˇ a haiˉ te ve, daꞈ mehˉ la te g'a mehˉ la. Hk'e te la yawˇ maˇ na te la leh, chaw laˇ ve hk'e k'o na iˉ tiˉ ve te maˇ, hk'e te g'awˬ chaw na e leh, nawˬ chi hk'e kanˉ te leh hk'e hk'e te g'a leh hk'e te g'a leh k'oˆ nawˬ, chaw teˇ hpaˍ cuˇ nyi cawˬ ye k'oˆ piˇ jaˇ awˬ yawˇ study te leh, chi hk'e mehˉ chi hk'e mehˉ chi hk'e mehˉ teˇ htaˇ teˇ htaˇ k'o naˬ teˇ g'a tawˇ cawˇ ye, shiˍ ve leh kanˉ te piˇ ve, a lo mawˇ piˇ te yaˇ shu tuˬ hpawˇ te ve yawˇ tuˬ hpawˇ hk'a nyi mehˍ. Chi hk'e awˬ mehˍ chaw yaˇ ye nawˬ shu kuˉ yaˇ taˇ na mehˍ, kuˉ yaˇ teˇ pehˍ piˇ jaˇ ve la kanˉ te piˇ lo kaꞈ yehˇ maˇ g'a haw. Leh ngaˬ awˬ to hpehꞈ cawˬ ce le, ngaˬ teˇ pawˆ business hk'aw leh kanˉ te cawˬ ye yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ geh kanˉ ca ye yaˇ, saˍ laꞈ kanˉ te pehˍ nawˬ geh ve kanˉ nawˬ kanˉ te a, ngaˬ ve shu maˇ ca yaˇ haw leh, maˇ nehˬ piˇ awˬ kaꞈ nehˬ kaꞈ htaˇ ve awˬ liˇ kehˬ te laˬ yaˇ kehˬ tiˉ siˉ liˇ awˬ pehˍ leh maˇ heˆ awˬ kaꞈ nehˬ siˉ pehˍ naˬ tuˬ ve awˬ liˇ nawˬ leh, maˇ daꞈ loˬ tehꞈ kaꞈ nehˬ taˍ haˉ yaw kehˬ te mehˉ ve awˬ pehˍ leh siˉ ve awˬ kaꞈ lehˬ maˇ daꞈ. Ngaˬ tawˇ yaˇ a ce hkawˇ lehˬ yaˇ-oˬ, ngaˬ tawˇ laˬ yehˬ ce ma loˬ ve yawˇ liˇ piˇ jaˇ lawˬ kehˬ piˇ siˉ ve oˬ ve, oˬ ve venˇ lo teˇ hpaˍ ca shiˉ ve awˬ piˍ a leh taˇ te, shiˉ kaꞈ peu g'a te ve a lo k'o, ngaˬ leh ngaˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ meh a hk'e ve mehˉ ve taˇ ve yoˬ. Haiˉ ve mehˉ lawˬ lehˬ, mehˉ leh ce puiˉ laˬ awˬ laˇ maˇ heˆ, yaꞈ shiˉ yoˬ, oˇ liˇ maˬ hpawˇ naˉ liˇ maˬ hpawˇ maˇ heˆ naˉ ve, venˇ lo teˇ hpaˍ liˇ maˬ tcuhˉ lawˬ leh chi hk'e te k'oˆ ve, a nyi teˇ nyi yawˇ puiˉ yaˇ maˇ shuˍ lawˬ. Ngaˬ lehˬ, ngaˬ hk'e te g'a mawˬ yoˬ. Hk'e te teˇ pawˆ pawˆ e ca chehˇ ve, teˇ laˬ teˇ laˬ teˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te maˇ cawˬ ve, a mawˬ nawˬ hpu maˇ ceh shehˍ ma, ngaˬ ve shuˍ mehˉ ve zuhꞈ la lo leh, awˬ yanˇ maˇ gaˬ liˇ pehꞈ la ve, awˬ dawˬ liˇ pehꞈ la ve taˇ dawˇ gaˇ ve, oˇ piˇ laˬ yaꞈ a shehˍ leh liˇ maˇ la nawˬ hk'aw na ve, chi hk'e te leh law, oˇ hk'e te leh law. Ngaˬ nawˬ ve paˇ haˉ maˇ ca na law, ngaˬ ve tuˬ caꞈ teˇ yanˇ le k'o, maˇ cawˬ yaˇ te leh, te hk'e te leh, oˇ hk'e te leh. Teˇ pawˆ teˇ chehˇ mehˉ hk'aw pehꞈ, teˇ pawˆ caꞈ teˇ yanˇ hk'aˇ mi teˇ nyi a ca ve, awˬ laiˉ maˬ cawˬ leh ve hk'e mehˉ teˇ pawˆ pehꞈ ve, teˇ pawˆ pehꞈ la ve teˇ pawˆ piˇ laˬ. A pa shehˍ leh kaꞈ, tawˍ le maˇ tawˍ piˇ leh pehꞈ le maˇ pehꞈ teˇ pawˆ te ve, chi hk'e te leh teˇ hk'e tawˇ yawˇ g'a na sha hk'e te la leh, maˇ pehꞈ a leh hk'e te ve. Chaw naˬ luˬ la ca htaˇ la chehˇ a yehˬ leh, chi yawˇ la shehˍ hpaˇ maˇ shuˍ daꞈ lawˬ. Chi ve awˬ ceh maˇ mehˉ k'oˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ yaˇ. Tehꞈ a leh k'oˆ ve la lo pehꞈ la ve a pa teˇ maˇ ve a pa teˇ maˇ, a pa nyiˇ maˇ ve a pa nyiˇ maˇ hk'a leh cuˇ caˇ ve hk'e te cawˬ teˇ hpaˍ lehˬ, chi ve awˬ ceuˬ teˇ yaꞈ taˉ maˬ yaˇ nehˬ, nehˬ kehˬ lo kuˬ ca laˬ yaˇ ca kuˬ ve chehˇ mehˉ maˬ hk'e te chehˇ mehˉ a. Ve teˇ hpaˍ k'oˆ yaˇ mehˉ ve teˇ hpaˍ taˍ dawˇ k'ai g'a mehˉ hk'e tawˇ paˍ leh teˇ maˇ yaˇ. Teˇ pawˆ maˇ ve awˬ cawˬ ve, taˍ maˬ kuˇ liˇ kuˇ maˬ le. Hpaˇ yawˇ k'awꞈ meh tuˬ meh naˆ ce leh te yaˇ suh k'o vaˇ yaˇ te chehˇ leh, kanˉ chaw nyi g'aˇ la yeˬ k'ai dawˇ chiˉ maˬ ce tawˇ ve yeˬ. Nawˬ kanˉ te cawˬ la, vaˇ shaˍ tawˇ yeˬ hk'oˆ gaˇ na te yeˬ, chi hpaˇ na te yeˬ hk'oˆ gaˇ yoˬ. Vaˇ shaˍ tawˇ yehˬ shaˍ jaˇ mehˉ te mvuhˇ ve chi hk'e taw chi hk'e taw tawˇ la haw. Hpaˇ kaꞈ ve teˇ g'aˇ yuˬ tuˬ naˬ leh ca tawˇ maˇ tawˇ hk'e te mvuhˇ htaˇ leh, a tehꞈ nyi yuˬ leh, chi hpaˇ teˇ g'aˇ piˇ, chi hpaˇ teˇ g'aˇ piˇ leh, vaˇ shaˍ tawˇ maˬ ve yeˬ. A lo yaꞈ chi hk'oˆ gaˇ yoˬ pa maˇ cawˬ ve yehˬ hpaˇ kehˬ leh maˇ hk'a leh a kiˬ shu shu kaꞈ tawˇ maˬ ce. Awˬ hpfuhˇ a ca nyi ma hk'a leh g'aˇ, vaˇ shaˍ hk'aˬ hpawˇ geh tuˬ naˬ maˇ shehˍ teˇ maˇ hpaˇ cawˬ hk'a leh teˇ g'aˇ hk'a leh g'a heˆ. Hk'e te leh cawˬ naˉ teˇ g'aˇ maˇ g'a law ce. Yawˇ k'awꞈ te piˇ awˬ pa maˇ cawˬ ve chehˇ le, la te te nyi htaˇ te maˇ g'a law ce. Chi ve a k'oˆ yaˇ mehˍ chi awˬ cuˇ leh te hk'e tawˇ gaˇ tawˇ paˍ teˇ hpaˍ tehˉ maˬ ve shiˍ mehˍ hoˬ. Yaꞈ nyi a nyi awˬ geh lo laˇ shehˆ cawˬ teˇ hpaˍ dawˇ nawˬ, g'uˇ shehˆ cawˬ teˇ hpaˍ dawˇ nawˬ, te shehˆ cawˬ teˇ hpaˍ dawˇ nawˬ, tawˇ ve yawˬ teˇ hkiˉ, te yawˬ teˇ hkiˉ lehˬ, oˇ hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ ve nawˬ a nyi a shaꞈ teˇ te htaˇ hk'e maˇ ceh maˇ g'a tuˬ cawˬ mehˍ. Hkui shu maˇ te cawˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, tehꞈ laˬ cawˇ shaw, bon lawˬ cawˇ shaw, awˬ g'a piˇ cawˇ shaw, oˇ ve kanˉ nawˬ g'a k'ai ve a nyi liˇ oˇ hk'e te leh hpehꞈ ve te yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e te pa taw a nyi hk'aˬ lo henˇ yuˬ cawˬ yuˬ tiˉ cawˇ le k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve, Ngaˬ jawˇmawˇ-oˬ, jawˇmawˇ-oˬ leh htaꞈ g'uˇ shehˆ cawˬ leh leh vaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ geh-aw mehˍ. Leh chi hk'e k'oˆ laˇ-oˬ mehˍ, Liꞈ hpu hk'aw Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve, Ngaˬ jawˇmawˇ-oˬ, jawˇmawˇ-oˬ leh htaꞈ g'uˇ shehˆ cawˬ leh leh vaˬ lehˬ, haꞈ teˇ pehˍ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ haꞈ maˇ shiˍ. Hk'e te leh ngaˬ maˇ shiˍ chehˇ leh jawˇmawˇ, ngaˬ-oˬ, miˬguiˬ htaꞈ chehˇ htaˇ leh bon hkawˇ maˍ mehˍ laˇ. Shu ha hpu taˇ chi hk'e maˇ piˇ mehˍ laˇ. Shu ha chi hk'e chi hk'e te piˇ mehˍ laˇ. Hk'e liˇ ngaˬ nawˬ maˇ shiˍ vaˇ. Lehˬ nawˬ ve kanˉ chi ve te yehˬ teˇ maˇ nawˬ g'awˬ heh hpiˇ te laˬ leh, yawˇ awˬ moˍ k'oˆ leh yawˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo la chehˇ laˬ, nawˬ ve miˬ ma chi ve maˇ pa teh ngaˬ miˬ ma maˇ shiˍ vaˇ. Yeˍsuˆ a nyi awˬ kehˬ k'oˆ law ce. Leh feˍ daꞈ pehˇ daꞈ ce te nyi k'ai ve, yaꞈ nyi a taꞈ dawˇ nawˬ leh chi pa taw, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ Liꞈ hpu henˇ cawˇ ve yaˇ, Liꞈ hpu g'aw cawˇ ve yaˇ lehˬ, Bible k'oˆ chi ve a nyi base lehˬ base on living tuˬ leh a shaꞈ teˇ cawˇ ve yaˇ. Leh hk'e ve a nyi ve chi ve henˇ yuˬ te teˇ hpaˍ, cawˇ yuˬ maˇ cawˇ yuˬ te teˇ hpaˍ, a nyi saˍ laˍ ha g'aˇ maˇ yaˇ pa taw saˍ laˍ te jaˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ yaˇ. Nawˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, deacon teˇ hpaˍ, elder teˇ hpaˍ nawˬ g'aˇ maˇ yaˇ pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ leh teˇ ceuˬ hpehꞈ te jaˇ ve a nyi awˬ g'aˇ nuˇ yaˇ. Hk'e liˇ oˇ hk'e maˇ hpehꞈ cawˇ a nyi. Liꞈ hpu haꞈ base te laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a nyi ve awˬ hkiˉ peˍ te laˬ ve a nyi k'ai te yanˇ htaˇ yawˇ chi ngawˬ laˬ k'ai ve saˍ laˍ te yaˇ leh, yaˇ ve liˇ ngaˬ yeˬ chehˇ-aw. Ngaˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ te yaˇ leh yaˇ ve liˇ ngaˬ yeˬ chehˇ-aw. Hk'e te pa taw a nyi chaw k'awꞈ lehˬ kuˉ sheˍ te sheˍ maˇ shuˍ daˇ ve maˇ jaˇ-aw ce. Chi pa taw leh shu kuˉ yaˇ taˇ naˍ a nyi liˇ henˇ ve leh hk'e te leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Tawˇ hkawˇ hk'aˬ la nyi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ ve leh, mvuhˇ hk'e te leh chaw teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon cawˬ ve